Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ũnyaa, Kĩtui kya Katĩ, nĩwalasimĩka kũthika mwendwa woo ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kumana na kĩla kĩũwetwa ta ngusanĩsyo sya kĩtheka, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ wavika mũsyĩnĩ ũũ kyathĩnĩ kya mathiko, ĩndĩ wasaanĩw'a nĩ ĩtambya yĩu. Mwanake ũsu anatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ, vala evanĩĩwe kũthyũmũw'a ũmũnthĩ mũthenya, ĩndĩ kwĩanana na mũsyĩ nĩ kana makwatie valũa wa kuma kotinĩ wa kũũngamya mathiko asu maikatwaiwe, na nĩw'o mosie ĩtambya ya kũmũthyũmũsya ũtukũ. Onesmus. Maũndũ ma ũsengy'o nĩmakũsĩwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩtina wa ene nthĩ ma ũtũinĩ wa Ũnyaa ũla wĩ Kĩtui kya Katĩ kwamũkĩa maũvoo ma kũthikwa kwa mwanake Mwangangi Malũsi, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ wake mbanganĩ nthũku ya lelũ na aĩlĩte kũthikwa suo nthĩnĩ wa kyathĩ kya ndaĩa kĩla kĩkũtwaiwa ta syathĩ ila ingĩ sya mathiko, ĩndĩ vaa kĩtwaiwe Masũilũnĩ masaanĩ ma ũtukũ kwĩamũkĩa ũmũnthĩ. Nĩnĩsĩ nĩmũnendete Mwangangi. Mwangangi athikwe masaanĩ ma tene tene kũikya vala ene nthĩ vamwe na atũi ma tũmao ta anyanyae maetie thĩna mũsyĩnĩ ũsu mavika vo na kwenda kũmanya kĩtumi kyake kya kũthikwa tene ũsu matevo nĩ kyaũ. Ũũ nĩw'o maũndũ meilye Masũilũnĩ asu mavika nĩ kwĩthĩa mwĩĩ wa mũnyanyae woo wathikwa matevo. Kidogo tu, kidogo. Kĩtumi kyakwa kya kwĩkĩa Mwanga tene mũthenya saa isu, nũndũ nĩnĩnetewe valũa kuma kotinĩ, nĩsikatĩtwe suo nũkwenda kwĩtĩka. Kidogo, iza, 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 okay. Sawa, sawa. Kwĩ kotinĩ suo nũwe kũkwĩtĩkanawa. Kwa matukũ 15. Mũsyaĩĩsya, ii nĩsyo visa ila syakwatĩkana ivilingwa maũvoo sya kũthikwa kwa mwĩĩ ũsu, na ũla makũwetete ũthikwa mwendonĩ wa saa 12 sya kĩoko. Kwĩanana na nyinya wa mũtũtia nĩ kana mwanae athikiwe kĩokonĩ kĩu nũndũ wa ngusanĩsyo sya kĩ-mĩsyĩ sya kĩtheka, vala nyinya wake ũkũweta kana aĩlĩte kũvika kotinĩ saa 1 wa kĩokonĩ ũmũnthĩ, ĩndĩ akwata ũtao kana nũseo akamba kũthika mwĩĩ ũsu mbee wa kumĩla kotinĩ o tondũ ũkũelesya. Tũtũlĩe nĩ kana tũelesye. Nenda kũneena kwa niaba ya Nyinya Mwangangi nũndũ ndatonya kũneena. Mũthenya wa mbee ĩla twombanĩte vaa, tũkyũmbany'a ũndũ tũkwĩtha tũendee kũthika Mwangangi, nĩtwetewe valũa ya mbee ĩla yalea Mwangangi ndakathikwe vaa kĩtheka kĩĩ nũndũ nĩ kya mũka mwĩnae, ambapo ve ĩkoani ĩtũaa kotinĩ, na ĩkoani ĩsu ĩnambĩte kũthela nĩ kana vandũ vaa voke kũaanw'a. So twilye mũthenya ũla ũngĩ tũatĩĩe, nĩw'o twonie twetewe valũa ĩngĩ ya kotinĩ, inyia Mwangangi etĩtwe. Na ĩla tũneethĩiwe tũkya advisiwa nĩ lawyer witũ, anatwĩie mathiko aa no matonye kũtea. Kĩtumi, no tũkilye tũendee na ũthikana mwĩĩ wĩ vaa mbee. Tũkeka ata? Asikalĩ matũmwa, mwĩĩ ũka, twĩthukĩĩsyei, twĩthukĩĩsyei. Wacha mani aongee. Ĩtina wa kũthikwa kwa mwĩĩ ũũ, kyathĩ kya mboya nĩkyaendeea mũsyĩnĩ ũsu na kũendeea kũkiakisya mũsyĩ wa mũtũtia. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo.